lu enggak pulang-pulang. Orang enggak pulang, duitnya ge nyampe. Ini mah orang enggak pulang, duitnya tulus. Jantuk, tuh, Jantuk. Eh, kemana sih bocah, digeroin sama orang tua nggak nyautin. Tuh, Jantuk. Ngapain sih mah gegembretan aja? Lagi ngapain sih lu tuh? Kalau digeroin orang tua nggak tahu, buru-buru nyaut. Lah kapan saya Uno lagi ngempanin bebek mak di belakang. Lu diam-diam ya tuh di rumah. Tak kalau abe hujan, bebek kandang-kandangin. Gua mau nyari baba lu, udah seminggu dagang galon kagak pulang. Ah, Uma dicari namas, entah juga baba pulang dewek. Duh, mending amat kalau baba lu pulang. Kalau kagak, lu mau makan dari mana? Gua mah namanya bini, khawatir. Takut laki gua kejeblok motor, apa dia main. Udah lu diem-diem di rumah, gua mau nyusulin baba lu. Diam-diam tuh lo di rumah. Ntar kalau hujan bebek kandang-kandangin ya. Gua nyari baba lu dulu. Iya mak, baba mah ngampung nggak sono no di gutekan kampung rawa bebek. Gur, gur, gur. Gugus lagu dong ya. Ini dia si Jali Jali. Wah bakal gede nih ayam ini. Kita gede belum jual lah. Woi, bang, lu melek mata aja yang diurusin. Nih, sepeda anak lu benerin nih. Yailah, ada-ada lagi. Baru kemarin gua betulin sepeda itu. Lah, apaan yang lu benerin? Emang lu kagak lihat nih, masih pada oglek begini. Makanya sih kebuatan jabrat lu bocah. Ya udah sini. Ambil kunci sono, ambil kuncinya ya. Apa sepeda ini? Kunci apaan ini? Linggis ya? Pacul. Hat, yang bener apa? Lagian. Pinjam sepeda pakai linggis. Terus kunci apaan? Ambil obeng sono. Ya Allah, nyari kemana ini ya laki gua? Bang, abang kenal gak sama yang ini? Ini laki saya nih bang. Kagak kok. Oh iya, makasih ya bang. Saya mau nyari laki saya lagi bang. Ya. Perasaan udah gua dandari nih sepeda. Bocah makanya jabra banget ya. Apaan sih lagi nih yang rusak ini? Bang, numpang nanya. Saya mau nyari laki saya nih, orangan nih. Kenal kagak bang? Itu fotonya bang. Ya, nggak kenal saya pok. Abang beneran bang, kagak kenal. Katanya laki saya kalau dagang balon lebih sini bang. Kagak pok, saya nggak kenal. Saya juga baru lihat foto ini pok. Ya udah, terima kasih ya bang. Ya Allah, gimana adanya laki gue ini ya. Bang, numpang nanya bang, abang kenal iya, sama Bang. orang ini? Siapa ini pok? Siapa emang ini? Laki saya tuh bang. Lagi empok. Rasa-rasanya masih kenal ini. Gimana dia abang liatnya? Mbok, dulu deh ya, dulu. Romananya mah kagak asing ini muka. Gimana ya? Ah. Coba gua kerjain kumis. Nah, kan akur. Pak, saya tahu tempatnya. Nih, pegang fotonya, Pak. Nyok, ngikut saya, Nyok. Ya, Bang. tempatnya. Bener, Bang, laki saya ada di sini. Ada, udah tenang-tenang aja, Mpok mah. Yaudah, saya tungguin. Diem-diem. Ki. Ki. Buset deh, dia tidur. Saya bawa duit nih. Lah, lu lagi. Ayo masuk ke, Tang, masuk. Lah, lu lagi. Wan, Rumahnya banyak banget penyakit tong. Bukan saya Ki yang pengen berobat sekarang mah. Ada orang saya bawa tamu no. Spesial deh bakal laki mah. Hah, spesial. Spesial gimana maksud lu, Tong? Iya, namanya spesial ini mah Ki. Spesial banget pokoknya wadah. Spesial. Menteri apa anggota dewan lu bawa kesini? Ih, lebih-lebih ini mah Ki. Lebih spesial pokoknya mah dah. Jim-jim ya. Saya panggilin orang kan ya. Coba dah. Spesial siapa sih? Iya, Pak, masuk. Si Ajang lagi bocah. Bini gua dibawa kemari. Mbak. Mbak. Bang, saya kan nyari laki saya. Ngapa saya dibawa ke dukun? Udah, Mbok mah tenang-tenang aja nggak apa. Ini kalau Mbok pengen tahu, laki Mbok ada di seputaran sini nih. Kalau kagak percaya tanya tuh sama Aki tuh. Ki. Ki. Iya. Iya, Tong. Ngapa? Ini mbok nyari lakinya. Lah itu dukun apa Batman, Bang? Pakai segala topeng. Nggak tahu ya. Ki, lu lagu-laguan apa sih pakai segala topeng? Buka, buka. Nah, kalau begini kan kelihatan mukanya tuh. Ya, nggak bisa. Jadi begini Ki, ini Mpok Anu lagi nyari lakinya yang lagi dagang balon. Tapi udah seminggu kagak pulang-pulang Ki. Ya Pok? Iya, Bang. Tuh, kali Aki gantuin kali bisa nemu ini. Anu Mpok lakinya sian ya. Lah iya Ki, udah seminggu dagang balon kagak pulang-pulang laki saya. Ya lah, Pok. Laki lagi nyari duit pakai segala dicariin. Ntar dia pulang, Pok. Orang mah Pok yang urep ya. Jadi bini doain biar laki tuh pulang bawa duit banyak di bulan. Udah mau tenang-tenang aja. Iya laki, doa mah saban sari saya doain. Aturan mah orang nggak pulang, duit aja nyampe. Ya udah sekarang begini aja Ki. Aki kira-kira bisa kagak nolongin Mpok Anu nih nyari lakinya? Kasih yuk Pok, fotonya Pok. Foto mah ada nih Bang. Dah, dulu dah Bang. Kok ngelak foto laki saya dicoret-coretan gini Bang? Akur. Aduh, aduh. Lah itu Mpok lihat fotonya sama kan? Sama apanya Bang? Dari rumah mah fotonya nggak ada coret-coretan Bang. Ih, belum ngerti juga ya. Lah itu tegesin Pok, tegesin. Itu fotonya tegesin. Lah kapan udah saya tegesin ini Bang? Tuh, tuh, udah saya tegesin. Emang tadinya kagak ada coretan ini Bang. Ya elah, astagfirullahaladzim, masih belum ngerti juga ya. Ampun, Pok. Ini foto lihat foto, foto serupa kagak sama dukun tuh. Ya elah. Nah, iya. Ditegesin serupa ya sama laki gua. Gua elah masih belum ngerti juga. Ampun, gua mah. Ini emang laki empok ini nih. Tuh, emang dia. Waduh, bagus banget lu ya Bang. Udah sekalian aja lu gak usah pulang. Di sini mah tukang makanan banyak, duit dia megang. Udah, biarin Bang, gak usah inget-ingetan di rumah. Bagen, saya sama jantung mati kagak makan ge. Syukurin lo. Kena kan lo sekarang. Babedul dilawan. Mana lagi nih? Bini gua. Ya Allah Bang, Bang. Lu nyari duit sampai begini amat Bang. Nyari duit yang halal apa Bang? Yang beneran. Segala nipu orang lagi. Bener-bener jadi tukang balon, jadi segala dukun. Udah ya pulang. Aduh. Iya. Duh, ini gua udah 2 minggu belum kores-kores juga nih. Ki, Ki, Ki.